kɛn tɛmɛ ni̱n kɛ lätdɛ thia̱a̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th nan cia liŋ mi cɔal kɛ Padai ɛn ca dee ɣɔn ɛ kɛn a wa tɛk kɛ dhɔl ti cɛ ŋuɔ. Kɛn dhɔl ti rɔɔt tin kɔn cɛ ŋuɔ ca dee ɣɔn ɛ kɛn ɛ ɣöö dee yiër dee di̱i̱r. But cɛ wä nyan kɛ ɣöö yiër nan jɛn ciɛ yiër mi ciɛ kɛ yiër nan la lar kɛ ɣöö derɛ la waŋ ciɛ waŋ. Ɛ yiër mi la Kiir mi la pi̱kɛ ŋuan kɛ kä lueŋkɛ. So ɛn wanɛ cuɔ̱nɛ kɔn cuɔ̱ŋ a liŋ ɛn ɣöö kɛn cikɛ ka̱c raar. Ci gaat tin kɔn puɔl ciökiɛn ciɛ gaat kɔn gaŋ kɛ dhɔran. Cikɛ cuɔ wä röm kɛ kɛ kä ca kɛ cuɔ juɔc jɔw. Ca kɛ juɔc jɔw wala ɣöö kɛn ca kɛ juɔc ni ɛn wi̱i̱ dɛɛŋ ka wi̱i̱ dɛɛŋ ti ruac thokdan ɔ ɛn ni ɛn gua̱th ɛn an tekɛ thi̱n. Plan B ciɛ min ca nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ala plan ɛn an lat kɛ kɛn ban ŋot ɛ yet kän kɔn ɛn confirm duŋni ɣöö canɛ rɔma ci tɔ̱ canɛ kɛ liŋ. Min ca nyɔk kɛ läni tämɛ min go̱r kɛ kɛn go̱r kɛ ba dup da̱rɛ wä nyɔk ɣɔn. Go̱r kɛ bik tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ luɔc jɔw ni kɛ duɔ̱ɔ̱p lɔɔkä kualɛ kui̱ in duɔ̱ɔ̱p lɔɔkä nɔmɔ bikɛ wä ben kɛ ni. Kä ŋot ɛ still bɛ tɛn yɛn kɛn yiër ɛmɛ bɛ pen kɛ ben wi̱i̱ dɛɛŋɔ. Wɛɛkɛ la ɣöö jɛn cɛ köpɛ cɛ göl. Wɛɛkɛ la ɣöö jɛn a rɛy waŋ a jɛn nan a te ni wi̱i̱ thua̱a̱ bä la ɣöö jɛn a jɛn a wä ni jɔw yiër wɛ yɛn a ni thok liɛl kä mi cɔal kɛ dɛn jɔk. Ɛ ni ɛ yiër ɛ kɛl ɔ mi jɛ ni wi̱i̱ dɛɛŋ kä jɛ ni kä geni. Ɛn tämɛ wa gör kä jɛ ɣöö dee kär nyɔk kɛ loc jɔw. Ciɛ dee kɛ kulɔ ben kɛ car in car kuec jɛ bɛ ɣöö kɛn bi kɛn köp ɣöö jiɛ di. A duɔ̱ɔ̱p kɛɛl in nɔmɔ ca nyɔk kɛ mi lar kä jɛ bɛ ɣöö car kä jɛ kɛn ɣöö kɛn bä bikɛ wä ni kä Pibor. Bikɛ wä ni kä Pibor bikɛ kulɔ ben in nɛ kɛ rɛy yɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn an ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ tëë thi̱n, duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ tëë thi̱n. Ɛ car ɛ dan ɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö ca la̱t ni kä Pibor kä Greater Pibor. Dee kɛ ben kɛ highway ɛ dan ɛ ca täth dee kɛ ben kä Köpɛ. Ɛn plan ɛmɔ tämɛ jɛn guɔyɛ ɣöö bi wak. Ɛ rɔma sɛn ɛmɔ mi canɛ liŋ kä nɛy tin kɔn ɛ cal kɛ ji̱ ja̱a̱n gi̱eŋni kɛ lät kɔn ciɛ kɛ plan kɔn tekɛ thi̱n. Mi luni ɣöö tämɛ jɔc jɛ waŋ wec dɛɛŋ dee li̱p kɛn ciɛ dee ba̱ny piny ɛn ɛ ta̱y. Kɛ go̱r kä ɣöö dee kɛ ɣöö kɛn dee kɛ go̱r kɛ duɔ̱m bi ben kɛ kärɛy. Ɛ plan ɛnan ɛn tekɛ thi̱n ɛn ɛmɔ mi canɛ liŋ kɔn nɛy tin na kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n bä yɛn nɛy ti kɔn te piny cieŋ tin nan. Ɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ la duɔ̱ɔ̱p ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p car ɛn mi car ɛn jɛn kä Greater Pibor ɛn ben kä Köpɛ. Ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia guɔ̱ɔ̱r guɔ̱ɔ̱r ɛ jɛ. Guɔ̱ɔ̱r ɛ jɛ kä bia wi̱cun bɛ te thi̱n ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. So ɛn nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ti te li̱pä dhɔran ja thi̱n malɛ kä gaat kɔn ɛ kɔn ɛ gaŋ ɛ kɔn ɛ kɛn ŋuɔ̱t kɛ kɛ mi buɔ̱m kɛ. Ka thi̱n la̱t kɛ la̱t ɛ kɛn. La̱t kɛ la̱t ɛ kɛn ka wi̱cdiɛn ɛ jiɛn ɛ gua̱thni diaal. So duŋdɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ɛ te nänä la lɔcdan la kacɛ. Kɔn mi nan ɛ te wanɛ mɔ mi di̱i̱t. Ben nan ɛ ci ben kɛ jɛ cɛ ben ɛ la mi duŋ di̱i̱t lakin Kuoth luɔ̱ɔ̱k kɔn. Kɛ cɛ kɔn moc kɛ gaat ti ca kɛn ci tiɛmkɛ ni ɣöö jɛn mi dee ben kä gaatkiɛn. Cikɛ dual kɛ lia̱a̱. Cikɛ dual kɛ lia̱a̱ lat kɛ lan mi gɔaa kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn nɛy ti kɔn te piny ma ni general kɔn. Ka kɛɛl kɛ gaatkiɛn kä tha̱a̱c kɛ gaat kɔn ɛ kɛn. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn kɛ plan ɛn an go̱r kɛ enemy. Ɛn ɣöö lat kɛ jɛ kɛn. Ɛn nyɛ duɔ̱ɔ̱p dan lat kɛ kä jɛn ta̱a̱ ci tekɛ ma wäärun. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ wan kɛ kɛn wäärun ci nɛ kɔn ŋal cop thi̱n cɛ tekɛ gaat ci ciökiɛn ŋal pɛth. Kä cua kä ci wä nyɔk kɛ ma wa kä juɔc jɔw. Kɛ kɛn buɔ̱mdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ma cieni ti kɔn in tekɛ kɛ. Ci kɛn ɛ dee mɛ ɣɔn na ba yiath thi̱n ɛ kɛn a ba dee bo̱r ba peth ɛ kɛn li̱p ɛ luɔn wä bikɛ cop kɛn nɛy ti kɔn ɛ kula IO. Ɛ ɣöö dee bo̱r nan dee peth ɛ kɛn ni na kɛ mäc ti kɔn ɛ cal kɛ kilɛny ni kiɛn ɛ kɔn ɛ kualɛ ka̱m gat nyaal lɛ̈ɛ̈u ca dee ɣɔn ɛ kɛn. Min jakä kä bum ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn tin cɔal kɛ nya bitu ni kiɛn kɔn ciɛ big mama ni kiɛn kɔn yuɔth kɛ kɛn kɛ kɛn kɔn in bum kɛ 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 wä kɛn pua̱nykiɛn la cua bap kɛ ni jɛ gaat ɛ kɛn. So ruac mi ciek kɛ wä nɔ a kɛl mi ci Kuoth ɛ la̱t kɛ wä cɛ dhɔr nan cɛ rɛɛ kɛ yiër. A kɛl mi ci Kuoth ɛ la̱t a kä riɛm na palan bä ɛ wä kɛn dup diaal ɛ tɔ̱ bä ŋuɔt ɛ bä still bä derɛ kään bä la wä cikɛ dee cuth rɛy kɛ jɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn dee nyɔk kɛ mi dee lar kɔn ruac yɛ thiaŋ ɛ dan ɛ cä kɔn lat thiaŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri do̱ran cɛ pɛn dup diaal ti ŋuan ti kuɛn kɛ kɔn thi̱n ɛ kui̱n kui̱n. Kä kɔn cɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m wei. Mi lot rɔɔdɛ den ɛ buɔ̱m wei den ɛ la päl ɛ den ɛ la ka̱m piny. Ka̱m ni rɔɔdan piny. Ka̱m ni rɔ piny kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɔn. Banɛ rɔɔdan la liɛŋnɛ. Mi tɛɛkɛ ram mi tɛɛkɛ mi latdɛ kɛ kui̱ tëëkɛ la päli ti̱i̱ri piny kɛ ɣöö jɛn biɛ liɛŋ. Ɣän cä ruac kɛnɛ mɛ kä ci ram mi ciek ɛ gat tuaŋ ruac thi̱n kä ci gatdan. Dho̱l inan i̱ cɔal kɛ cieŋ nɔa cɛ ruac thi̱n. Kä mi ruac kɛ nɛy thi̱n ɛ jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö di la. Ɛ ɣöö do̱ran mi tɛɛkɛ jiath mi di̱t mi ci pɛn thi̱n. Mi cɛ nɛy ti kɔn te piny ti te cäŋ cɛ kɛ jiä ti kɔn ci Kuoth kɛ kɔa dɔɔr kɛ kuay. Kä jɛ riet in la lar kɛ bä tämɛ kɛn gaat kɔn kɔn te waŋ köör. Kä jɛ riet in la pal kɛ bä la jiök kɛ kɔn bä kɔn nɛy te nän ɛ ɣöö la dun ɛ ɣöö yɛn. Bia jal kɔɔra kɛ ɣöö mi tɛɛkɛ mi go̱o̱r luäk. Bia la̱t kɛ tetkun. Nhɔakɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kä tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa mɔ kɛ wä thuɔ̱k tiɛɛt ɛ riet ɛ ca kɔn lar kɔn ɛ wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak. Marial Gatluak cɛ kɔn jiök wä nɛnɛ cɛ wur jäŋ cɛ jiök cäŋ bi nɛy thuk. Ɛ cäŋ bi nɛy tim kɔn nɛy ti diaal ɛ tim ɔ ni gaat kɔ. Ŋäc nɛy ɛ gɔaa wä tɛk kɛ lɔw ti kɔ̱kiɛn ti a dɔɔr. Ŋäc nɛy ɛ tɛk kɛ pan gak ti kɔ̱kiɛn ti a dɔɔr. Ŋäcnɛ yɛ wee tɛkɛ ji̱ käny ki̱i̱r ti kɔ̱kiɛn ti a dɔɔr. Mi luni wee nuɔ̱ɔ̱r ciɛ bi luäŋ kɛ mi thuk jɛ cɛ wur jäŋ a jiɔn ɔ. Mëë larɛ jɛn ɔ larɛ jɛ kɛ kui̱dun yɛn ti diaal kɔn ci Kuoth kɛ kɔath dholi. Ŋän ŋa̱c jɛ rɛy tekädä ni kä yiey kän tämɛ la wɛy nɛn kua̱ fiel kɛ jɛ ŋa̱c jɛ ɣöö dee gat mi la gat nuääri ciɛ gat dhɔaal nuääri. Wɛy nɛn kuɛ fiel kɛ jɛ yɛn gaat ŋa̱c jɛ kä kua̱c understand lɔ. Lakin tëëkɛ mi cɔal kɛ ɣöö ji̱ raan bi rɔɔdu control mi tëëkɛ mi ci ji̱ leny. Duɔ̱ɔ̱r mi lenyɛ ji̱ la kuɔn rɔɔdu control kɛ ɣöö ŋäc yi run. Gɔaa ni tëëkdun kɛ ɣöö nɛmɛ bia kulɛ col run. Mi te gaat kɔn te waŋ köör tekɛ thi̱n. Gaan maar yɛ ca naŋ dɔɔr kɛ duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö go̱r yɛn ɛ bia luäk. Kɛ mi ci ma thuɔ̱ɔ̱. Ɛn te mɛ cɛ jɔɔc yɛn ɣöö ruac yɛ dan ɛ la latdä ca jɛ liŋ a gaat te kɔn te kä Gambela region. Yɛn gaat te kɔn te kä Gambela region ŋu pen yɛ li̱eŋ. Ruac yɛn la̱r kɛ yɛn i̱ ciaŋ nɛy te kɔn ruac kä media nɛy ti ruac kä media ti ɣä. Kɛ nɛy ti tekɛ thut ti gööl kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Especially ŋäc Nyandɔw Parliament ti kɔn ila liɛŋ a cä kɛ liɛŋ kä nuääri. Jiök yɛ nuääri kɔn te kä Jubɛ. Ciɛ nuääri kɔn ɛ kɔn kɛ enemy ni kɔn ti luɔt kɛ ni jɛ pa̱ny ɛ ɣöö do̱r dee thuu. Thilɛ nuäär mi cieŋ mɛ yɔ̱a̱ telephone ɛ bɛ ŋä lar secret. Kɛ jur tin kɔn ɛ nhɔk kɛ tëkdan kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ la ŋuan gat jurä. Bɛ ŋä yɔ̱a̱ telephone bɛ ŋä jiɔ Nyandɔw ɣɔɔ tɛɛkɛ mi a liɛŋ ɛnä. Kɛ ɣöö ɛ ŋän Sudani ɛ ŋän South Sudan. Bɛ bä raar kä jɛn bɛ lar kɔn. Nuääri kɔn diaal te kɔn ɛ wi̱i̱t ɛ wi̱i̱t ɛ wi̱i̱t. Thilɛ nuäär mi jiɔt kɔn ɛ kä mi jiɔt kɔn ɛ te i̱ ŋum ɛ wëë. Gan maar. Ma liŋ yɛn ɛmɔn te mɛ tɛk kɛn i̱ di dee kɛn a ɣä kɛn kɛ ciöt a i̱ ɣöö nɔmɔ ɛ kac. Ŋän ca liŋ ɛn ɣöö jɛn tɛk kɛ riey mi ci jiɛɛn pan kä Gambɛlɛ mi ci gaat ti kuɔr naŋ. Riey mi ci jiɛɛn kä Gambɛlɛ mi ci gaat ti kuɔr naŋ kä bun na kɛ ruac ni ciaŋ kä media cärɛ mi ci la nɛn yɛn kɛ media. Yio̱w ti 3000 bir. Yio̱w ti 3000 bir. Jɛn puɔ̱nydu cikɛ pär kɛ tëëkdu ji̱n gat ɛmɔ. Yio̱w ti 3000 bir kɔn a kam kɛ yiëk ɛ damɛ thiriek kɛ tëët wurɛ mi cɔal kɛ Buay Rɔl Nyaŋ. Stephen Buay Rɔl Nyaŋ cɛ bä raar ɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö yɛn gaat nuääri. Bɛ yɛ kɔa jɛn ŋän ca lar yɛ jɔc. Ɛ ɣöö plan ɛnan ɛ lat kɛ ciɛ ciöt a i̱ ɣöö thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ci kɛm lɛp kɛ kui̱ ŋi̱i̱c ɛ gan. Thilɛ ɣa̱c ɣöö mi dee mäc wä käp kɛ gaat. A i̱ ɣöö mi tɛkɛ gua̱a̱dɛ mi cɛ kɔn thöp thi̱n ciɛ tɛkɛ gua̱a̱ mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ Jinub kɔa. Ciɛ kɛ thäl päl ci Jinub kɔa. Derɛ kɔa ni Jinub mi cɛ kɔa. Derɛ nööŋ ni ŋɔa derɛ nööŋ ni kä yɛ. Gaan maar. Derɛ nööŋ ni ŋɔa derɛ nööŋ ni kä yɛ. Nɛmɛ ciɛ time kɛ ŋi̱i̱c mi la liŋ yɛn a wä na ŋi̱i̱c ɛ mi ŋuɔ̱t. Nɛmɛ ciɛ mi ŋuɔ̱t ɛ mi ci ben kä kɔn do̱ran kɔn diaal ɛ mä män ɛn tämɛ mi tɛɛ gua̱a̱m ɛ canɛ mä jiäthin. Dee ɣa̱c ɣöö ka̱m ni kä kɔn dee ram ɛ bɛ ka̱p kɛ ka̱pdɛ. Nɛmɛ ma naŋ kɛ kɔn thi̱n ɛ ciɛ ma dee kɛ yɛ thi̱n ɛ gaat. Nakä ni yɛ. Nakä ni yɛ wec gua̱a̱r thuɔ̱k ni yɛ. A lɔcdun ci bath ci do̱r thuɔ̱k ci nɛr jɛ gua̱a̱m a bäŋ mɛy thi̱n mɛy ti kɔn kɛ mɛy damɛ te riek te wä yɛn tɛɛr ɛ ko̱r yɛn kɛ kɛ. Mi lɔ ni ɣöö ji̱n bɛ ji̱n gat ɛ wee ma ŋäcni a kuth ɛ puɔl ni Salva Kiir Mayardit. Yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi näk nuɔ̱ɔ̱r tämɛ cia tekɛ dääk. Ŋäcni a gɔaa wee run ba ji̱ wä naŋ a jɛn ji̱ ram bi Unity State wä näk. Ɛ dee mi wa train kɔ bɛ Unity State bɛ wä näk. Ala nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ damɛ ti riek tiɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ tɔr börɛni kä kä nɛy ti ca tɔ̱ Unity State kɛ ba Unity State ba wä näk kɛn. Dholi liɛŋɛ. Liɛŋɛ kä palɛ tëëdun piny. Nɛmɛ ciɛ mi go̱o̱r räp räp. Wur jäŋɛ cɛ plan since day one. Ɛn ɣöö jɛn bɛ yɛ näk. Ciɛ mi baba tuɔ̱ŋ walɛ. Nɛmɛ ciɛ mi baba tuɔ̱ŋ walɛ. Ŋot ɛ still mi ji̱ ram mi te lɔcdu kɛ nuäär. Kɛ nɛy ti ca nän ni kɛ 2013 amäni nɛy ti nak kɛn tämɛ di̱t kɛ wä col run ɛ bi ce̱tkɛ mɛ mëë lät kɛ Gäräŋ Atɛny. Tiɛmɛ mëë ca lat ɛ Gäräŋ Atɛny kɛnɛ gat wur mi, kɛnɛ gat wur mi cal kɛ Kirbinɛ. Gäräŋ Atɛny kɛnɛ gat wur mi cal kɛ Kirbinɛ ca na näk kɛ näk mi di̱t ɛ kɛn kä Jubɛ kɛ 2013. Ti lar kä jɛ ti lar ram kɛ tɛn kɛ tekɛ nɛy ti 400. Kä kɛn gat da̱ŋ rɛw kɛ duŋ buɔɔr. Mëë dan ka̱n kä dap kä dhɔr. Mëë baba col ɛ kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɛ kɔn tɛ nak kɛ kɛn dɔɔr tu dɔɔr kä Jubɛ. Ka̱n kä dap ɛ nɛ mäni ji̱n gat ɛmɔn tämɛ. A cäŋ ni gat mi a ŋuɔt calä dunä. Derɛ nuɔ̱ɔ̱rä wä col run. Tëë gɔaa ni jɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn cuarɛ rɔ̱dun jakä wä bayɛ wä kɔaar ram kɛn mi läni business. Guɔ̱r kä liɛŋ a jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Cuarɛ jakä bayɛ wä kɔaar ram mi läni business. Thilɛ ɣa̱c ɣöö ciek ɛmɛ cä bɛ raar kɛ jɛ wee pan. Ŋän jakä ŋä tëëdɛ muk te pan. Ca ŋä jiök wala dini kɛ thok naath ko̱o̱r ri̱wdiɛn ti ŋuan ni kɛn. Thilɛ kɛ wä ki̱t kɛ ɣöö bikɛ ri̱i̱t kɛ mi ca gɔ̱r kä social media. Ca ŋä jiök wä raar wala dɛ kɛ thok naath. Cä ben ca la̱r yɛ kɛ thok nuäärä. Thok ɛmɛ cia yɛ liŋ. Bä ruac kɛ thok indiɛn. Bä ruac kɛ gueyni rieen ni jɛn bia liŋ ni jɛ mɔ. Ɛŋu moc yɛn nɛy kɛ lɔc mi bi pɛɛnɔ kɔn muɔɔrikun ciɛ nyiee muɔɔrikun. Kä ŋa̱thdan tämɛ ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö mi wëë thuɔ̱ɔ̱ny cieŋ gua̱thni diaal in kɔn ɛ te kɔn thi̱n. Kɛ yɛn kuay ti bia na col run. Kɛ yɛn nɛy ti bia nɛy tin kɔn ɛ ca gaatkiɛn ca kä nä bia kä rɔm. Kä yɛn nɛy ti ci Kuoth yɛ wä la̱th ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kui̱ döör tomorrow. Ŋän la̱ŋä ni yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ te kä Gambela region. Wur mi cɔal kɛ i̱ Buay Rol Nyaŋ nɛmɛ plandɛ. Nɛmɛ plandɛ Buay käŋ kɛ däk piny kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Buay jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Paul Malong. Awan. An tämɛ te ruac thokdanɛ. Kuɛ yio̱w la wee nööŋ kä damɛ te riek kɛ yɛn gaat Nuääri. Ri̱w gaan diaal te kɔn wä ko̱r in tämɛ kɛ gaat Nuääri. Kä dee kɛ kɛm Gambɛla region. Yɛn gaat Gambɛl mi jiäkni lɔcdun ɛlɔ̱ŋ. Jɛ mɔn in duɔ̱ɔ̱r ci ka̱p kä Nasir ca dee nyɔk kɛ nööŋ in tämɛ. Ca dee nyɔk kɛ mi naŋ kɛ jɛ ca gaat ja̱a̱n ŋɔɔn ni a pan ca na attack. Bun na kɛ mi naŋ kɛ kɛn tämɛ rɛy dhɔaaran kä Wulaŋ ca na tämɛ ca na piny a gaat ja̱a̱n ŋɔɔn. Ɛŋu cia kɛc kɛ bia ja̱l kɛ ciök kunɔ. Bia mac kɛɛl wä gua̱a̱r jɛn a gat guur ŋuani jɛn. Ŋuani jɛn a ɣöö dee ji̱ wä näk kɛ duun muɔ̱ɔ̱n ɛnan. Kä ɣöö ba ji̱ wä näk ɛ damɛ te riek ciɛ ba ji̱ wä näk ɛ jalap. Kɛ duun wurɛ mi cɔal kɛ Buay Rol Nyaŋ mi lɛ ni interest kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Gaat Nuääri liɛŋɛ. Gaat Nuääri liɛŋɛ. Please liɛŋɛ. Kɔn nɛy ti kɔn ruac kä social media. Ci lɔcda pɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ nɛn ci pɛn kɛ do̱r. Do̱r ɛŋu cɛ rɔ, do̱r ɛŋu cɛ wee riöp inɔmɔ. Do̱r ɛŋu cɛ li̱ŋɔ. Do̱r ɛŋu cɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee rɔ lɔ guiyɔ. A lia̱a̱ ci yɛ yɔ̱ŋ a ciɛ li̱ŋɔ. Aa? Go̱rɛ ɣöö bia tëëdun bia ka̱m piny. Cuarɛ jɛ nhɔk ɛnɔmɔ ɛ ka̱y. Thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ dhɔɔl thilɛ mi lɛ rɔ. Thilɛ mi lɛ rɔ, thilɛ gat Nuääri mi bia wä col. Thilɛ gat Nuääri mi bia wä col bia wä nän kɛn tämɛ. Kä nɛy ti wa train kɛ kɛn ba kɔ moc kɛ moc ba kɔ naŋ kä Unity State, ɛ Unity State ɛ ma thuɔl kɛ naath ɔ. Tiɛmɛ jɛ mɛtdan. Rɛy lɔɔkä nɔmɔ tämɛ ko̱r nan a tɛr kɛ thi̱n. Nɛy ti kɔn a tɛr kɛ ca käm ran mani ji̱ kɛ jiɛn. Ŋäni cia nɛn ɛ nɛydan kä social media wä ca nɛy ti 700 ca kä lony. 700 te kɔn te lony kɛ kä sijin, kä nɛy te kɔn te naŋ kɛ. Dee yɛ dan ɛ ca ŋi̱i̱c kä Rwanda mëë liŋ yɛn ɛ Roma Asli. Mëë ca lat ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti nɛy kɛ dee kä Rwanda. Ca naŋ rɛy lɔɔkä. Liŋ yɛn ɛ gɔaa tämɛ yɛn, liŋ yɛn ɛ. Ca naŋ rɛy lɔɔkä. Dee mi ŋi̱eec kɛ kɛ ɣöö jɛn mi canɛ tekɛ mec kälɛ kɛ neighbors kɔn. Derɛ ko̱r tɛɛr. Mi tɛɛkɛ mi ci ben kä Jinub Sudan. Ca naŋ rɛy lɔɔkä. Dee yɛ ca thalɛ kɛn ɛ la̱t kɛ ca naŋ rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö bɛ Lɔw bɛ wä tim. Kɛ ɣöö wa Lɔw i̱ jɛn buɔ̱m Nuääri. Lɔw wa jɛn buɔ̱m Nuääri. Lɔw ca kä math läm. Ɛn tämɛ ca tha̱a̱ŋ ni nyɔk kɛ nɔmɔ ruac thokdan tämɛ Puɔl Naŋ ja dup. Loyɛ kä Nathɛr. Loyɛ kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ jɛn jɛ gɔaa yɛn gaat Nuääri. Loyɛ kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Ala mi nan te kɔn thi̱n go̱o̱r ni ɣöö banɛ buɔ̱m kɛ dhɔran. Cuɔ̱n rɔɔdɛ dee lɛ nyɔk lätdä kä. Buay Rol Nyaŋ. Cɛ cuɔm na cɛ ŋa̱c tin diaal kɔn ti la siasin kɔn kɛn ci raan ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi ci nɛy da̱ŋ wäl jɛ. Bi ria̱ŋ lat kɛn ria̱ŋdiɛn kɛ gaatkiɛn. Ram mi ŋuɔ lɔcdɛ kɛ do̱r bɛ li̱w kɛ kui̱ do̱r. Cu lɛ wä li̱w kɛ do̱r radadiɛn kɔn lɛ ni interest dɛ. Bi gatdɛ kulɛ lɔ̱a̱ ti lɛ run bi gatdɛ lɔ̱a̱ can. Bi man bɛ lɔ̱a̱ ti lɛ run bi muɔɔr bɛ lɔ̱a̱ can. Bi ciek di lɔ̱a̱ te thi̱n run bi ciek di lɔ̱a̱ window. Bi ciek di lɔ̱a̱ te kɛ cɔw. Lɛlɛ nɛy tin kɔn ni la̱t kɛ interest yɛn lɛlɛ kɛ lɛ jakä bikɛ pëël. Ɛn tämɛ wa tɛɛk kɛ riey kɛɛl mi dee jiɛɛn ɛ walɛ nyɔk. Ci riey yɛ pan jiɛɛn mi naŋ gaat ti kuɔr ti cɛ naŋ kä Gambela region. Imagine gaat ti kuɔr. Ti gɛɛr gaat ti 120. Te ca report pan a jɛ. Ɛn nɛy ti kɔn kulɛ ti wi̱ni mi. Ca gaat ti kuɔr nyɔk kɛ no̱o̱ŋ pan riey mi ci jiɛɛn. Thurbil kɛl mi la naŋ gaat ti kuɔr. Ɛ wa tɛɛk kɛ kɛɛl mi a piny ɛn tämɛ mi kään thia̱a̱ŋ. Ciɛ ma yɛn män ni yɛn di̱t Gambɛl. Dee la lat ɛmɛ la ka̱n. Mɛn la wä gua̱thni ba ti dee kɛ gaat tinä. Gaat ɛ naŋ kɛ dɔɔrnä naŋ ni kä damɛ thi riek ba ko̱r damɛ thi riek ba wä tɛɛrɛ kɛn. Ba yio̱w kɛn Buay Rol Nyaŋ la kua yio̱w kɛ pɛy ba kɛ la̱th kä baŋ. Ɛ jɛn ben ni lätdɛ. Ɛ jɛn ben ni lätdɛ. Ci lɔc naath pɛn, ci lɔc naath pɛn ji̱i̱diɛn dhɔl cieŋä nyandɛ ci lɔcdɛ pɛn ji̱i̱dä. Ci lɔcdɛ pɛn ji̱i̱dä. Lɔcdä cɛ pɛn ji̱i̱dä. Ko̱ naath cikɛ la li̱w kɛɛl. Naath cikɛ la li̱w kɛɛl. Mi tɛkɛ gua̱a̱th mi ci lia̱a̱ cɛ ben thi̱n ciɛ mi li̱w nɛ kɔn dho̱ri kɔn diaal thunɛ duel i̱ kɔn da̱ŋ ŋuan diaal. Thilɛ ram mi ci li̱w. Lakin ɛn ɛ gat kä kɔn gaat thunɛ duel i̱ da̱ŋ ŋuan diaal tɛkɛ gua̱a̱th mi ci, mi ca kɔn tɛ̱̈ thi̱n ɛ Kuoth. Aa? Luakä do̱r. Mi tekä Gambɛla wanɛ mɔ cɛ la serious. Luakä do̱r. Thilɛ ko̱r mi wä yɛn tɛɛri jɛ ɣa̱c ɣöö kä thilɛ gaatkun wä yɛn luäŋ ni kɛ. So nɔmɔ kɛl mi ci rɔ nyɔk kɛ ben nhial a täämɛ yɛn naath yɛn ɛ diaal a kɔn ti nan luɔ̱cni wi̱c ja̱a̱n kä Gambɛla. Ram mi tekɛ wat kä Gambɛla a ruac kɛ ji̱ Gambɛla. Cuɔmɛ gaat ti kɔn tekä Gambɛla. Kɛ ɣöö kɛn a täämɛ mi naŋ kɛ kɛ cɛ kɛ puɔth kɛ situation nan a te nɛ kɔn tekɛ thi̱n nɛn nɛn kɛn nɛ kɔn cɛ gaat puɔth. Ci gaat cikɛ ŋɛɛny. Ni ro̱l ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛn tämɛ tɛɛk kɛ gaat ti a jiɛcni ti go̱r kä jɛ go̱r rɔ̱ ti kɛni. Wäkɛ piny kulɛ ŋuan ɛ gan bi wän yɛn a front line. Kä gat mi bi wä ni yɛn kä dam a thiriet. Gɔaa ni jɛn. Ŋuani gat mi wä ni jɛn front line. Thilɛ kɔn mec ti ba wä kam kɔn kɛ ciöt gan kɔn. Kɔakɛ ni kɛ gaat. So ni mɛ jɛn an dee kam yɛ. An ci lɔcdä cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Jiäk lɔcdä ɛlɔ̱ŋ dhɔl. Ɛ ɣöö derɛ lɛ bä li̱w cɔr ɛnɛ kä dee yɛn ɛ lɛ wä go̱o̱r ɛ ɣöö bia lɛ li̱w bɛ kɛ tëë raadädiɛn. Canɛ thuuk. Gua̱n wä li̱w dee kɔn lɛ wä mani rɔɔdan gaat ɛ kɔn ci li̱w. Ca dee nyɔk nööŋ ca naŋ dhɔr mi cɔal, ca naŋ ɛ tämɛ ca naŋ dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Ca dee nyɔk kɛ mi naŋ kɛ jɛn tämɛ ca naŋ kä Wulaŋ. Ca dee nyɔk naŋ kä Wulaŋ. An ci gaat ja̱a̱n ni ŋɔɔk. Ja̱a̱ŋ ma lual a yak tin kɔn ti dup gua̱a̱th ɛmɔ tin ca moc kɛ nɔk kɛ gatdiɛn kä te gatdiɛn kä kumɛ. Cikɛ jiɛn ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca nɛ kɔn ca kɛ nyɔk ama piny. Te rɔ̱ ci yɛn kɛ liŋ. Ciɛ kɛ la liŋ. Dee ŋuan ram mi wär jɛn kä front line. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rä ba lar yɛ. Ci lɔcdä cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdä cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ dhɔr. Lɔcdä cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. At least dee kɔn rɔ̱dan lɛ liŋ amäth. Dee nɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ mi tɛk kɛ mi la raan ɛ dee tension la ka̱n dee rɔɔdɛ la päl piny amäth. At least dee lɛ liŋ ɛ ɣöö ram ɔ lat ɛ nuŋ. Dee ti̱i̱t dee la ka̱n piny. Tëëkɛ buɔ̱ŋ mi cä kuɛn kɛ thok kawayni. Cɛ lar ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Mi ca lar ji̱ ram mi di̱i̱t, wa ram mi di̱i̱t mi ca lar ji̱. Cäŋ ci kɔt wi̱c jiaath ni nhial, ni kä diw, ni kä tiw tiw jiaath. Ciɛ dee nɛn. But in 2 years to come, la wi̱c ɛ car kä biɛ wä jiɛ wä mɛ ca lar ji̱ mɛ danɛ jɛ nɛ mɛ ci pɛn thi̱n. Do̱r cɛ pɛn rɛy kä mi jiääk. Ci do̱r confuse. An go̱o̱rɛ wä jɛn kɔn diaal banɛ wi̱c a nyɔk kä campaign. Banɛ lɛ guiy. Ja̱ŋ kɛ run andi kamdan kɛ jɛ kɛ 1991 ɛ bɛ ko̱o̱k kul bä tɛr kɛ 2013. Kɛ run andi. Thank you so much. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Ba rɔɔdä ga̱r raar. Luɔ̱c ni yɛ ɣöö dhɔr raar rɛy lɔkä cɛ buɔ̱t ɛ gɔaa. Ci gaat kɔn ci wä kɔr naath. Ca kɔn wä gaŋ a kɛn. Cikɛ luɔ̱c wi̱i̱ dɛɛŋ. Plan ɛ kiɛn da̱r rɔɔdä kɔn cɛ la riɛk kɛn kɔn te thi̱n tämɛ kä kɛ. Kɛn dee kɛ luɔc jɔw kɛ duɔ̱ɔ̱p Greater Pibor ma ŋa̱c yɛ ɣöö.